Biasa. Abu Nawas, tahulah pian Abu Nawas? Abu Nawas didatangi oleh orang, orang ni curhat. Curhat kepada Abu Nawas. Wahai Abu Nawas, engkau adalah orang yang ahlul hikmah, pandai memberikan nasihat. Ngapa, jar Abu Nawas? Aku ini beisian rumah, Abu Nawas ai. Tapi rumahku tu asa kipit, asa halus. Dan memang halus rumahku. Jadi pang ngapa, jar Abu Nawas? Kawakah sakira rumahku ni ganal? Jar Abu Nawas, kawa. Ai, aku kadada duitnya. Pokoknya kawa rumah ikam tu ganal. Napa? Jar urangnya. Jar Abu Nawas, ikam beisian ngapa ada? Ada ai kambing, kuda, hayam, binatang nang lainnya ada ai. Di mana andaknya? Di luar rumah kuandak. Nah, jar Abu Nawas, ikam bulik ka rumah, kuda masukakan ka dalam rumah, kambing masukakan ka dalam rumah, hayam masukakan ka dalam rumah, itik masukakan ka dalam rumah. Kumpulakan dalam rumah. Inggih. Maasi-asi dah. Inggih. Bulik ka rumah, bapadah lawan nang bini, masukakan kuda, kambing, itik, hayam, masukakan. Guring, rumah sudah halus ditambahi. Ujar kambing, kak, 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 jar. Kambing bebunyi, hayam bebunyi, itik gak, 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 gak. Nah, ya kalau kalah nang bejikir. Apa habar? Malam kada kawa guring. Kada kawa guring. Rumah sudah halus diisi pulangan. Nang kaya itu. Bah, maka ujar Abu Nawas 3 hari jangan dikaluarakan. Pusang, nang bini pusang, nang mama pusang, nang anak pusang, nang abah pusang. Akhirnya 3 hari datang. Apa? Jar, Bu Nawas, ikam ni memadahi sakira rumahku beluas, malah tambah sempit rumahku. Mau kada kawa guring aku. Iya kah? Kenapa? Kuda, itik, kambing, DLL. Jadi pang, ujar Abu Nawas, kaluarakan barataan. Akhirnya kuda dikaluarakan, itik dikaluarakan, binatang lain dikaluarakan, guring malam itu. Uma janaknya guring, asa sigar hinak. Bulik badapat lawan Abu Nawas, napa habar? Nyaman banar Abu Nawas ai aku guring. Nah, jar Abu Nawas, berarti rumah ikam luas kah, kipit kah? Luas sekarang. Kenapa? Nya kadada kuda. Paham lah pian kisah ngini. Nah, sakira ada nang dibawa bulik. Jadi nang mana rumah asa kipit, masukakan hayam, itik, kuda lah ka rumah, nah, masakakan, masukakan. Nah, napa? Maksudnya sakira basyukur. Syukuri apa nang ada. Kadusah mancarii nang kadada. محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور. الله يا نبي سلام عليك، يا أنت نور فوق نور، أنت عشق وغالي، أنت مصباح الصدور. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. من رأى وجهك يسعد، يا كريم الوالدين، حوض الصعب المبرد، وردنا يوم النشور. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. مرحبا ما رأينا العيس حنت، مرحبا بالسرى إلا إليك. مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا جد الحسين. مرحبا والغمامة قد أظلت، مرحبا والملأ صلوا عليك. مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا جد الحسين. عندما شادوا محامل، مرحبا مرحبا، وتنادوا للرحيل، مرحبا مرحبا. مرحبا يا نور عيني، مرحبا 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 جد الحسين، مرحبا مرحبا. جئتهم والدمع سائل، مرحبا. بسر النبي وآل النبي وببركة جميع الأولياء. الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أستغفر الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Yang ulun muliakan para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin wal hadirat, serta seluruh panitia Majelis Masjid Haji Buktiar yang dirahmati oleh Allah, wabil khusus yang sama-sama kita muliakan guru kita, Guru Tolhah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan semua hajat-hajat sidin sekeluargaan dan hajat-hajat kita barataan. Yang sama-sama kita muliakan Kai Penghulu dan seluruh guru-guru yang berhadir. Mudah-mudahan dengan berkah berkumpulnya kita di malam hari ini di masjid yang penuh dengan keberkahan ini, menyebabkan nantinya kita berkumpul bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di surganya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah ma'a syukrillah, segala puji dan syukur milik Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kita nikmat hidayah, taufik dan inayahnya sehingga kita bisa kembali berhadir di masjid yang penuh dengan rahmat, maghfirah dan ridha dari Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk sama-sama membaca Maulid Ad-Dibai dan kita melanjutkan membaca kitab Sifat 20. Salawat dan salam marilah selalu kita ucapkan keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, kerabat, pengikut, duriat beliau sampai hari kiamat, yang mana dengan berkah beliau kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai sebaik-baik ummah. Dan sebelum ulun bacakan kitab pada malam hari ini, terlebih dulu ulun banyak-banyak minta maaf, minta halal, minta ridha, minta ampun lawan sampian-sampian barataan. Jikalau nantinya dalam penyampaian ulun terdapat kesalahan, tingkah laku ulun terdapat perkara yang tidak berkenan di hati sampian, jadi kita barilaan badahulu. Hadirin wal hadirah yang dirahmati oleh Allah, marilah kita meneruskan pelajaran kita. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين وجعلنا وإياكم وإياكن من العلماء العاملين واجعلنا يا رحمن يا رحيم من أوليائك المتقين. آمين. Qadirun, artinya yang kuasa, maka mustahil yang lemah. Dalilnya yaitu dalil sifat kudrah adanya. Innallaha ala kulli syai'in qadir, itu dalilnya. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala atas tiap-tiap segala sesuatu maha kuasa. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa sanya ia banyak takutnya kepada Tuhannya yang amat kuasa dan lagi besar pengharapannya kepadanya dengan memberi segala nikmat kebajikan padanya. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala mempunyai sifat qadirun, maha kuasa, orang yang berkuasa, Tuhan yang berkuasa. Mustahil Allah bersifat lemah. Di dalam Al-Quran banyak dalil-dalil tentang kekuasaan Allah. Di alam semesta ini banyak bukti-bukti kekuasaan Allah. Dan di alam semesta ini jua banyak bukti-bukti kelemahan kita. Segala sesuatu yang sempurna, yang baik, dan yang indah itu milik Allah. Segala sesuatu yang hina, nang kada baik, dan tercela itu milik kita karena kita seorang hamba. Makanya dalam kehidupan dunia ini kadada manusia nang kadada baisian kekurangan. Pasti barataan manusia itu baisian kekurangan, melainkan Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan rasul-rasul Allah, nabi-nabi Allah. Mun tikas wali dan waliyah haja, itu pasti ada kelemahan dan kekurangan. Di samping kelebihan-kelebihan yang mereka miliki. Maka mustahil kita sebagai manusia handak hidup sempurna, kada handak dicela, itu hukumnya mustahil. Karena al-insan mahallul khata'i wan nisyan, manusia itu tempat salah dan lupa. Summiyal insanu bil insan linisyanihi. Manusia dingarani insan diambil karena banyaknya lupa itu manusia. Banyak kadang kada kaingatan. Kai mancari, "Cok, mana rokokku, Cok? Mana rokok, Cok? Rokok tuhuk kai mancari rokok, Cok ai. Maka rokok larang damini, Cok." Sakalinya rokoknya bagapit di talinga. Ya kah? Manggin tukang rajin, "Mana pennya? Mana pinsil? Mana pinsil?" Bagapit di talinga. Kada merasa, itulah manusia. Makanya mustahil kita handak hidup selalu mendapat pujian orang. Lah, kalau udah paham nang kaya ini, apabila kita dihina orang, disambat orang, balaslah dengan senyuman. Kenapa? Karena sudah rancak ulun ulang, tanda orang itu iman lemah, sakit hati disambat orang, himung dipuji orang. Padahal pujian dan hinaan kada memberi makani kita. Pujian dan hinaan itu kada menjamin kita nyaman mati. Tetapi kaya apa kita menghadapinya dengan senyuman? Ketika ada orang menghina kita, menyambat kita, kita harus senyum karena mereka ladang pahala buat kita. Ulun nih, rancak ja, tahu haja orang nang menyambat ulun tuh, ulun tahu orangnya, datanya tahu, orang mana tahu, ini, ini, ini. Tapi biasalah. Bahkan nang menyambati ulun tuh, kadang ulun tukarakan baju, sakalinya nyanyat. Nyanyat. Sampai ulun dimamai ulih murid ulun, "Pak, nini ja musuh pian tukarakan gamis, kami kada." Hadangi ja ulun. Ya kah? Kada papa. Jadi ulun guring ja. Mangin ulun himung. Bila ada ustad, tuan guru nang menyambat ulun, ulun himung. Ulun guring haja karena pahala sidin belajaran gasan ulun. Jadi ulun guring ja. Nah, tahu haja ulun ni banyak intelijen. Intelijennya itu alam nyata lawan alam gaib. Nah, ya kalo. Mendangar haja gosip-gosip tetangga tuh tahu haja. Kalau kita kadada belajar tauhid, panik gak? Panik gak? Panik lah. Dibulak-balik ai hati itu sekira kaya apa? Iya kah kada kah? Itulah sudah dunia. Itulah sudah dunia. Belum lagi musuh dalam selimut, selimut dalam musuh, belum lagi. Han. Balum lagi nang kakaya itu. Itu mulai zaman Nabi hudah. Nabi haja nang begitu sempurnanya, masya Allah, banyak musuhnya. Nya bilanya pian bungas, banyak nang mahirii. Lalu banyak nang manyanyambati. Ngitu bungas suntik putih, hidung besuntik, burit besuntik jua ngitu. Nyata ai urang ba-KB besuntik ai saban bulan. Misal, kadang ada ai rasa sangkal tu, sangkal ada. Makanya kakanakan wahini inya kada kawa baapa-apa, maulah status bawa batanang musuh harat. Ujar, bawa batanang musuh harat. Amun maambil kata-kata itu, hidup baisian musuh tarus. Kada usah kata-kata kaya itu. Bawa batanang. Kada apa ai, udah. Jalani, nikmati, syukuri. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ulun pernah jua bepasan lawan murid ulun, "Pak, si anu, Pak ai, nyambati pian." "Inggih," jar ulun. "Nah, duit lah. Bila inya masih menyambati, bari 50 ribu." "Sudah, Pak ai." "Mbah pang, masih lagi menyambati?" "Nyanyat, Pak ai." Kada usah lagi jar ulun tah. Sudah ai. Dibaiki tatap menyambati, kada dibaiki menyambati, jadi pang apa lagi? Doakan mudahan kita jangan kaya sidin menyambati. Ya kan? Kaya itu aja. Ini dah udah rumus dunia. Nah, kalau kita yakin Allah Maha Kuasa, maka jangan sedih ketika kita dalam kehinaan. Mudah bagi Allah memuliakan kita. Dalilnya mana? Banyak. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Hafal lah? Hafal kah? Umanya. Umanya. Hafal kah kada kah? Jangan kun fayakun hatap dua bidang haja nang dihafal. Hakun kada hakun ja si anu karindangan. Nah, jangan ngitu ja nang dihafal. Apabila Allah menghendaki sesuatu, pasti terjadi. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Dalilnya tah. Katakan olehmu ya Muhammad, ya Allah yang menguasai segala kerajaan, Engkau memberikan kekuasaan, kemuliaan kepada orang yang Engkau kehendaki, dan Engkau menghinakan kepada orang yang Engkau kehendaki. Engkau mencabut pangkat jabatan kepada orang yang Engkau kehendaki. تعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير، أي بقدرتك الخير. Dengan kekuasaan Engkau ya Allah, segala kebaikan itu bisa terjadi. Sesungguhnya Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Jadi jar guru bahari, nang mana hidup miskin, jangan sedih, mudah bagi Allah Ta'ala menyugihakan pian. Pian miskin, bulikannya tasipak intan melacong lawan ulun, ulun nang sugih. Amin. Ya lah. Misal, banyak kalo orang miskin sugih mendadak. Lah, orang sugih jangan sombong, banyak miskin mendadak. Orang nang garing jangan sedih, mudah bagi Allah menyugihakan, menyihatakan. Ulun ni kan ngaran lelaki panggilan, tahulah pian. Lelaki panggilan rancak dahulu, dahulu lah. Dahulu. Damini ulun kada tapi hakun lagi. Kanapa nah? Sekira ulun jangan, ulun klarifikasi. Pajaka damini ja kada hakun lagi dikiau ka rumah, kada tapi mau sidinnya. Kanapa ulun jadi kada hakun? Maaf, maaf, pian percaya kah kada kah, tasarah pian. Ulun beberapa kali handak dijebak oleh, maaf, maaf, bebinian. Nah, pian percaya kah kada kah? Pokoknya ulun kurbannya. Dikiau, dijebak, kancingnya lawang. Wah, dijuungnya. Nang kisah Nabi Yusuf. Heh, tetawa. Caka, ai guru kaya apa? Cakanya terjadi betianan tuh ulun. Tapi kada nah, kimpis aja. Itu beberapa kali pian. Beberapa kali. Mun kaya ini kisahnya ulun, jar ulun, behujung ulun betianan baik. Ha, itu kejadian beberapa. Jadi ulun damini hati-hati banar. Mudahan, doakan ulun mudahan selamat dunia akhiratnya kalo. Ulun doakan pian jua. Siapa nang handak manggagawi kaya itu, nah, itulah ngaran dunia. Orang-orang nang merasa kada nyaman. Sudah, ulun tuh mulai dahulu digusipakan ini, itu, ini, itu, ngarannya gin kabar-kabari. Mun pian kada handak maulah dusa, dapat kabar ngapa, takuni ulun langsung. Ya kalo? Nah, mun pian handak manjulung ulun pahala, sambati bajamaah. Jadi ulun dapat pahala kena, ya kalo? Nah, itu tuh kisah. Jadi intinya napa? Jadi ulun manguya nang kaya ini. Inilah sudah dunia. Allah Maha Kuasa. Maha Kuasa. Nang mana garing tadi, garing, jangan sedih, masih ada harapan sembuh. Ulun, ini kejadian sekitar kurang lebih, bila kada kurang labih lah, pokoknya kaya itu nah, 12 tahun nang telah lalu. Ngaran sidin Haji Jamilah. Oh, bungas banar nih, nya Jamilah pang. Dikiau oleh nang anak. Itihi, ngapa jar ulun? Minta banyu. Baya ulun liat sidinnya, jangankan baduduk, bahiring pun kada kawa, mata ja lagi kawa bakijip. Saking kurusnya tinggal tulang, kulimbit ja lagi nang manguti. Jadi jar nang anak minta banyu, minta banyu, minum lah, bismillah. Tampulu. Nah, inya guru tu banyak akalnya pian. Allah Akbar. Jadi ulun ni bingung. Mati sudah jar ulun. Mati sudah. Kada yakin. Pinapa handak kabul tawar? Ayo, musti dibacakan Quran mun kada yakin. Ulun bisiki, "Ma Haji." "Hah?" jar sidin. Manyahut. "Ma Haji." "Hah?" jar sidin. "Pian banazarlah bila pian sigar mambaca manakib Siti Khadijah." "Ha'ah," jar sidin. "Ha'ah," jar sidin. Sudah, sidin beniat banazar kaya itu, "Ya udah ya Allah, ulun sarahakan lawan pian. Mati ya hamba pian, hidup ya hamba pian, kabul-kabul, kada-kada, ampih-ampih, kada-kada, kada ulun jua nang manyandangnya ya Allah." Ini dah kata-kata pahampihan sudah. Kada kawa lagi udah. Diimpus pacul. Ayo, apa habar? 2 hari, 3 hari, malam Jumat ditangi, didoakan. Subuh Jumat menelpon nang anak. Jaka, pon. Ulun kada papa dulu dikiau ngapa kah, ngapa kah, ulun kada papa. Ya kalo. Nah, ulun nang kada katuju sebuting haja, jak, jak. Nah, kaya ajak lagi ulun. Jak, jak, ya kalo. Ajak ulun, kada papa ai ajak, ya kalo. Ya Rasulullah. Jaka aja, napa jar ulun? Mama bajalan. Ai, jar ulun, bujur-bujur. Bajalan tang di mana? Kada mati kah jar ulun? Kada nah bujuran, bajalan. Siang ari jam 7, jam 8 ulun datangi, dasar bajalan urangnya. Kaya wayang. Kan kurus banar. Masya Allah, takajut ulun. Hari Jumahat kemudian baca manakib Siti Khadijah, ulun nang bacanya di Tumbukan Banyu sana. Urangnya masih hidup lagi. Nah. Mun ulun kisahkan kan jam 12 kada baampihan. Banyak lagi kisah-kisahnya, maka mahaji, mahaji, mahaji barataan. Nah. Banyak kisahnya. Banyak. Ada yang kana kanker panyudara. Ujar dokter, "Pian 4 bulan lagi mati." Oh, panik ga? Panik ga? Panik lah. 4 bulan lagi mati. Maka bebinian. Ya Allah, nang anak perawat nangis. Kaya ngapa, Kak? Jangan dikiau kaka pulang lah. Kan tadi jaka, ja-nya hilang, ka-nya haja pulanganan, ya kalo. Iya, kada apa-apa, asal jangan kakanakan haja, kada apa-apa, ya kalo. Jadi jar ulun, kada dokter Allah Ta'ala. Inggih, Ka ai. Berdoa lawan Allah. Ayo kita nah, kita ziarah ke makam Datu Bagul. Datu Bagul itu jar ulun dulu Guru Sekumpul di sana, tamasuk daripada guru ruhani Guru Sekumpul. Ujar Guru Sekumpul, siapa nang berdoa handak kabul ka makam Datu Bagul. Bagul ngitu kaya bakul, keranjang di belakang, sidin badagang, jadi bagul membawa dagangan. Sidin Habib Syekh Aminullah dari Syria. Bedagang, menyampaiakan agama tadahulu pada Datu Kalampayan. Sambil dakwah, meninggal di kapal. Di situ ada karang, lalu ngarannya Karang Intan, dikubur di sana. Itu kisahnya. Berapa bulan ulun mencari makam sidin tuh. Kenapa pian situ? Ah, ulun bekisah dulu setumat ulun sekira ikam yakin. Karena syaratnya handak kabul itu kan yakin. Minta kala. Orang bahari baca belajar sifat 20, tamat sifat 20, bakaramat. Karena yakin, muridnya yakin, gurunya yakin. Dahulu di Al-Ikhlas, di pesantren Al-Ikhlas itu, bila belajar tauhid, gurunya maambil tukul lawan pahat, muridnya dipahat, dicatuk, pak, pak, pak. Kada apa-apa. Bacaannya, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad." Aku tahan dipukul lawan dipahat. Ai, itu bujuran bacaannya. Jangan maambil tukul nah, karena ngalih kita. Catuk, pak, maanjul nih. Han, pian. Bahari di Al-Ikhlas, demini ulun pahat nyata bukahan pian berataan dah. Itu bahari berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Karena ngapa? Yakin. Yakin kala. Lalu memasukkan sugesti. Wah, ini bahasa keren ya kalau mahasiswa pang dah demini ya. Kisahnya. Ulun kisahakan dulu sekira pian yakin. Ini kekuasaan Allah nah. Kekuasaan Allah. Ulun kisah. Ulun dulu setiap hari Jumat itu ziarah. Sekumpul, Datu Bagul, kadang bisa ke Pelampaian. Saban Jumahat ulun ziarah karena ulun ketuju ziarah. Karena guru ulun menyuruh ziarah tuh. Ketika ziarah, duduk santai di kubah, datang mutur dua buah. Datang mutur sebuah. Keluar, nang menyupir bebinian, penumpangnya bebinian. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Pian di mana, Guru?" "Ulun di Nagara." "Pian di mana?" "Kami di Banjar, Guru ai." Kan bahasa Indonesia. Pandir-pandir, "Rancak kah pian ziarah?" "Inggih, Bu ai. Ulun rancak ziarah saban minggu, saban Jumat ulun ziarah ulun ka Martapura nih." "Ya kah? Kami, Guru ai, balu samuturan." Balu samuturan. Mulai balu nang tuha sampai nang anum. Nah, berapa ikung kah diingat lagi urangnya ulun. "Napa pian?" "Kami ada hajat, Guru ai." "Julun," jar guru ulun, "bila handak lakas kabul di makam Datu Bagul ini, pian banazar bila kabul mambari ambal kah, kipas angin kah, napa kah." Takuni ja pian penunggu makam Datu Bagul tu nang tahu lawan ulun, tahu tu Ustadz Jaka nang rancak maatari ambal ja sidin. "Inggih, Guru ai." Sebulan kemudian, pas ulun di makam Guru Sekumpul, ditelepon, "Guru," un angkat ai nya kala. Bi abail ulo. Janda. Nelpon. "Pian di mana?" "Ulun di makam Guru Sekumpul." "Kawakah pian datangi demini ke Datu Bagul?" "Inggih, Guru ai." Tulak ke Datu Bagul. Nah, waktu itu mobil ulun mobil Hyundai. Mobil, ya, nang gara-gara salah tiup dahulu kisahnya. Nukar motor tu kena ulun kisahakan. Sampai takajut ulun, ada dua mobil Honda Jazz lawan HRV. Puga. Wih, itu duitnya dua buah itu parak setengah M. Wah, jun, mobil mewah nih. "Nah, Guru, ja kami membawa ambal 60 mitir." 60 mitir ambalnya, habuk bolangnya. "Napa julun, Bu?" "Hajat kami kabul, Guru ai." "Ngapa, Jun, hajat pian kabul?" "Tuh," ja, menunjuk ke motor dua buah. Ulun ni bertanya-tanya, ini, Jun, jalan mana dapatnya? Ya kala? Kaya ngapa, Jun, kisahnya? "Anu, Guru ai, kaka ulun kan balu. Ada bus handak. Kaka hakun. Kaka ditukarakan HRV, ulun Honda Jazz." Nah, imbah itu ulun guyang makam, ulun guyang, anu, misam Datu Bagul. "Eh, Datu Bagul," julun. "Masa tadulu urang mutur puga, ulun buruk lagi," julun guyang. Makanya misamnya lunggar tuh. Dahulu ulun guyang-guyang, ya, ulun ketuju bagaya. Tapi jangan mahahulut, pian ketulahan bener, eh. Ulun kan ketuju bagaya. Jadi mendangar ulun suara, hendak napa? Ulun hendak mutur puga jua jar ulun. Tuh memberi maras Hyundai. Jabuk kan sampai ingkutan lawangnya patah, knalpotnya pacul, rimnya blong. Ha. Himbah itu, itu himbah. Nah, lalu kawa nukar mutur puga. Nah, supan nang mamadahakan kalah. Kisah. Nah, lalu nang anak mendangar kisah nang kaya itu, sebulan ja kabul, tulak ke makam Datu Bagul, baca Yasin 41 kali di makam Datu Bagul tuh. Sudah, apakah operasi haja ulun dintu? Operasi kanker panyudara stadium 4 sudah merambat ke hati kankernya itu. Akhirnya berjalan. Jar dokter dioperasi mati, kada dioperasi mati. Wah, ganas kalo dokternya nih. Kejam amat, amat aja kada kejam. Kisah. Kemudian Allah Maha Kuasa, sebulan, 2 bulan, 3 bulan datang bailang, datang bailang, sampai damini 8 tahun masih hidup orangnya. 8 tahun. Tahun keempat, 4 tahun itu, kemudian kankernya menyubalah. Kan sini sampung sudah hilang sebelah. Sebelah pulangan, stadium 4 pulangan, jar dokternya operasi pulangan, datang pulang, jar ulun Allah Maha Kuasa, kesembuhan milik Allah, kita disuruh berusaha oleh Allah Ta'ala. Nggih, jar sidin. Napa? Itu hanyar dibuka majelis malam Jumahat di Masjid Ganal. Kita sama-sama berdoa. Ulun mendoakan pian, pian berdoa lawan Allah Ta'ala. Malam Jumat sidin berdoa menangis berhimat-himat, "Ya Allah, jangan dioperasi pun ulun sebelah, tinggal sebelah aja lagi ya Allah. Mun dioperasi habis ya Allah, maras laki ulun ya Allah," maksudnya. Sidin berdoa menangis-nangis. Jumat pagi berangkat ke rumah sakit Sari Mulia. Di CT scan, dokternya takajut. Apa yang dulu hasilnya kanker stadium 4, setelah di CT scan hilang kankernya. Lalu jar ulun, pian yakin Allah Maha Kuasa. Ini maulah kita kisah-kisah ini, ni orang-orang Nagara. Yang kisah ini mudahan kita kawa yakin bahwa Allah Maha Kuasa. Tetapi kalau Allah sudah memberikan kita penyakit, berarti kita harus ingat dengan kematian. Allah mentakdirkan kita miskin, ingat bahwa kita ini memang sebujurnya miskin, kada beisian napa-napa. Kalau sekarang Allah takdirkan kita dalam kehinaan, ingat, kita memang bujur hina. Tetapi di setiap kemiskinan, penyakit dan kehinaan, celaan, cacian, itu banyak manfaat, hikmah dan faidah yang Allah Ta'ala sembunyikan dari kita. Kenapa? Karena Allah tidak pernah menciptakan segala sesuatu itu dalam keadaan sia-sia. Lalu kita sadar. Kenapa? Allah kada handak maulah kita celaka. Jar Allah, ni mun kusugihakan kaina inya sumbung, neraka kaina. Allah handak maulah pian ke surga, lalu dimiskinakan Allah. Mun kusihatakan, jar Allah, kaina maksiat siang malam. Allah sayang lawan kita, Allah julung penyakit garing, binapa handak maksiat. Ulun banyak menamuni orang-orang nang dulu ahlul maksiat, Allah kirim penyakit, garing, beribadah aja, mati husnul khatimah. Seandainya sihat tarus, maksiat tarus toh, milih mana pian? Nah, inilah Allah memberikan kita manfaat yang luar biasa. Makanya kita ini jangan mengeluh. Ada kisah. Jam berapa sudah? Karena ulun salah jua. Pajakang itu malam Kamis kelandungan boleh. Kada tahu malam Kamis afdal. Nah, laki cuma surang lah. Padahal laki ditinggal bawa. Biasa. Abu Nawas, tahulah pian Abu Nawas. Abu Nawas didatangi oleh orang, orang ini curhat. Curhat kepada Abu Nawas. Wahai Abu Nawas, engkau adalah orang yang ahlul hikmah, pandai memberikan nasihat. Ngapa aja Abu Nawas? Aku ini beisian rumah Abu Nawas ai. Tapi rumahku tuh asa kipit, asa halus. Dan memang halus rumahku. Jadi pang apa aja Abu Nawas? Kawakah sakira rumahku ni ganal? Jar Abu Nawas, kawa. Ai, aku kadada duitnya. Pokoknya kawa rumah ikam tu ganal. Napa? Jar urangnya. Jar Abu Nawas, ikam baisian ngapa ada? Ada ai kambing, kuda, hayam, binatang nang lainnya ada ai. Di mana andaknya? Di luar rumah kuandak. Nah, jar Abu Nawas, ikam bulik ka rumah, kuda masukakan ka dalam rumah, kambing masukakan ka dalam rumah, hayam masukakan ka dalam rumah, itik masukakan ka dalam rumah. Kumpulakan dalam rumah. Inggih. Maasi-asi dah. Inggih. Bulik ka rumah, bapadah lawan nang bini, masukakan kuda, kambing, itik, hayam, masukakan. Guring, rumah sudah halus ditambahi. Ujar kambing, kak, kak, kak. Kambing bebunyi, hayam bebunyi, itik gak, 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 gak. Nah, ya kalau kalah nang bejikir. Apa habar? Malam kada kawa guring. Kada kawa guring. Rumah sudah halus diisi pulangan. Nang kaya itu. Bah, maka ujar Abu Nawas 3 hari jangan dikaluarakan. Pusang, nang bini pusang, nang mama pusang, nang anak pusang, nang abah pusang. Akhirnya 3 hari datang. Apa? Ya, Abu Nawas, ikam ni memadahi sakira rumahku beluas, malah tambah sempit rumahku. Mau kada kawa guring aku. Iya kah? Kenapa? Kuda, itik, kambing, DLL. Jadi bang, ujar Abu Nawas, kaluarakan barataan. Akhirnya kuda dikeluarakan, itik dikeluarakan, binatang lain dikeluarakan, guring malam itu. Uma janaknya guring, asa sigar hinak. Bulik badapat lawan Abu Nawas, napa habar? Nyaman banar Abu Nawas ai aku guring. Nah, jar Abu Nawas, berarti rumah ikam luas kah, kipit kah? Luas sekarang. Kenapa? Nya kadada kuda. Paham lah pian kisah ngini. Nah, sakira ada nang dibawa bulik. Jadi nang mana rumah asa kipit, masukakan hayam, itik, kuda lah ka rumah, nah, masakakan, masukakan. Nah, napa? Maksudnya sakira basyukur. Syukuri apa nang ada. Kadusah mancarii nang kadada. Syukuri. Laki nang kata, ah, syukuri lah, ya kalo. Bini nang kata, ah, syukuri. Nah, bila kada hakun syukuri, ganti ngarannya Syukri. Nah, gitu. Allahu Akbar. Ulun tadapat kisah itu di kitab Takurihing, Kurihing, Kurihing. Jadi ulun mun rumah ulun masukakan mutur luas banar saku rumah ulun ya. Ya Allah, artinya napa? Carilah suasana yang maulah kita ingat dengan Allah, ingat dengan kematian, menambah bersyukur lawan Tuhan. Maulah bersyukur lawan Tuhan. Inilah sebenarnya inti daripada pelajaran sifat 20. Allah Maha Kuasa. Kita lemah, kada apa-apanya. Nah, kalau udah paham Allah Maha Kuasa, terima apa yang Allah julung sekarang untuk kita. Nih, alhamdulillah kita sekarang duduk, belajar, belajar, ulun belajar. Makanya ulun ini sebujurnya datang ka masigit ni, ulun nang handak maambil berkah lawan pian. Makanya ulun nang manunti ka sini, ya kalo. Nah, sama-sama kita belajar, bukannya ulun handak malajari pian, karena ulun pun juga masih belajar. Ulun banyak-banyak minta maaf, minta halal, minta ridha, minta ampun lawan sampian-sampian barataan. Mun ada salah, khilaf, kata-kata nang asa kada nyaman, barilaan barataan. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari ini memberikan manfaat buat kita dan keluarga kita dunia wal akhirah. Allah kabulkan hajat kita dunia wal akhirah. Mudahan kita mati beriman, husnul khatimah, masuk surga bi ghairi hisab, berkumpul bersama Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farrij 'alal muslimin. Allahumma ansurna fa innaka khairun nasirin, waftah lana fa innaka khairul fatihin, warhamna fa innaka khairur rahimin, warzuqna fa innaka khairur raziqin, wahdina wa najjina minal qaumiz zalimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.